Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Bon bini, bon bini awe djaluna ocho di februari, un dia special, un dia caminda na aña 2013 a proclama ocho di februari como Dia Nacional di Idioma Papiamento. Normalmente bo ta kere cu den continuacion di gobernacion e otro gobiernonan cu ta sigui ta sigui pone atencion prome cu tur cos riba un dia asina importante cu a pasa den nos Parlamento caminda e Libertador di Papiamento, señor Modesto Chano Margaretha a bisa bo por tin cuanto regla cu bo tin scribi cu ta na Hulandes mester papia den Eilands den Eilandsraad e kier a comunica cu su pueblo. ku a vota p'e, a lanta papia papiamentu pa e pueblo por komprondé i sabi kiko e ta bezig kuné. Anto ta interesante pasobra awe den parlamento ta skonde dokumento pa pueblo no sa loke ta tuma lugá. Anto sa falta hendenan di kurashi di Chano Margaretha pa sigui enfoká via di papiamentu nos ta komprondé otro mas mihó anto nos ta dominá e otro idiomanan tambe. Awe nos tin dos invitado, nos lo rekonstruí un par di kos relashoná ku e dia ei. Tin ku a bai nos dilanti, luchadónan a bai nos dilanti manera mi amigu ku en pas deskansa Dòkter Andres Richard Hoy, Yerba Seco. Awe nos tin Tio Ali ku Giselle Rosalia huntu ku nos. Ami trese Giselle anin. Giselle, bon dia. Bon dia Tico, bon dia na un i tur ku ta sigui nos via di e plataforma aki. Sí, awe ta un dia spesial. Ami trese Tio Ali tambe. Tio Ali, bon dia. Felis dia, benishon, felis siman pa tur bo videntenan i tur esnan ku ta skucha. Ok, Ali a pidi mi pa nos kuminsá kuné pasobra aki ratu lo tin di hala kita. So ta dia, mira, awe ta ku su pechi di artista. Anto m'a gosa, m'a gosa dia ta tin inaugurashon di e kaya pa na konmemorashon di Modesto Chano Margaretha, por fin na Rooi Santo, el a trese e poesia ei, e poema ei dilanti. Dame rato. A papia. Sí, papiamentu a papia. Esei tabata e, e, e poesia. Pero Tico, um, basta mi ke hasi algo leuk, spesialmente pa bo. Ora mi mira riba um, bo pantaya, um, papia kla, m'a pensa riba lo siguiente. Papia kla, papia kla, mester papia palabra kla. Papia kla, papia kla, mester papia palabra kla. Mester papia palabra kla. Pero lamentablemente ta e pide so mi ta kòrda e sobra di kontenido, lo mi mi ta keda de debe pa un otro programa, anto lo mi ta bin kuné kompleto. Korekto, mi ta kòrda, no aseta ora nos a traha e promé, no e de laster LP, nos por a bai ku un CD ku a mustra riba impaktonan di turismo, anto un di nan ta papia kla, anto den papiamentu kla i ta di bendimentu di nos patrimonio nashonal, nos playa, naturalesa. Nos lo bin un dia spesialmente riba esaki den e siman, pasobra no lo bida huntu ku ocho di febrüari tin e proklamashon tambe di ocho di febrüari te 21 di febrüari komo dia pa pone atenshon na papiamentu, gobièrnu No a sera esei, ta keda na kada hende ku stima papiamentu, sea ku nan tra nan ta deklamá, nan ta traha kantika, nos ta enfatisá e loke nos tin, sperando ku tempu lo bin mas kosnan nobo durante dia. Turkey bo tin bo tin Sí, Borotá. mi tin, mi tin e, pa- e, e poesia di Borotá, pero mi di lo keda manera un tiki chip si mi yega bisa e poesia i bai. Anto mi tin, na e mester na total mi tin kuater poesia. E tempo ta karg'é? Sí, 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 nos ta oké aki nan. Awel bon. Awel, mi ke kuminsá ku promé dos poesia di Mimi Cordilia. Anto un di nan su título ta Poder di Lenga. Chon sabí i inteligente, ku ki intenshon maligno bo ke trapa mi idioma? Akaso bon sa ku idioma di mi mama ta lenga sagrá? Ta komportá ku bo no sa ku lenga materno ta fundeshi pa desaroyo? Si lenga di mama no ta bal nada, dikon abo si ta usa bo idioma materno pa nutri bo sabiduria i bai dilanti den bida, aunke riba mundu henter ta dos pais so ta papi'é. Òf ta hustamente pasobra bo sa kon importante e ta, bo ta purba tur ku tin pa mantené hende den ignoransha, kaba ku alma di mi pueblo i asina lanta bo imperio di rikesa i poder. Kisas ta miedu bo tin ku nos ta uni den idioma, lanta bringa inhustisia, lucha pa nos yunan i bienestar di nos pais? Shon sabí i inteligente, ma ta klaru ku bo sa ku idioma ta poder i fundeshi di sabiduria, p'esei bo ta purba tur manera pa impedí mi pueblo di bira poderoso pa medio di e lenga ku su mama a siñ'é. Poder di Lenga, esei ta di Mimi Cordilia. I un otro poesia mas tambe di Mimi Cordilia, bo ta dun algo No, no, no. bisa Kiko? No, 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 Déjame Ok, déjame vamos. Gisela, miramos. Ok. Sí. Gisela, bom dia. Sí, bon dia. Sí, mane e poema bunita ei di Mimi Cordelia bisa, bo ta mira e importancia einan di lenga materno, e importancia di educacion y formacion den bo idioma materno. Anto nos por keda ignor'é, nos por keda want'é, pero papiamentu ta un lenga di resistencia. Anto e ta mustra y lo e mustra cu lo e drenta scol y haña e lugar cu e merecé, paso e ta un derechi. Papiamentu a lucha, papiamentu a lucha 400 aña, anto e tei te awe, nan ta studi'é na universidadnan na Canada, na Australia. Anto nos mes aki no ta balora nos idioma materno. Anto ta bunita ora cu nos artistanan compila, recita asina aki, anto bo ta sinti, no, bo ta haña e cueri galiña, e kippenvel, bo ta sinti ora cu e palabranan ta sali, anto den e manera cu Tio Ali ta trece, paso realmente bo ta sintié te paden cu ei tin un cos cu no ta cuadra. Anto asina cu nos ta purba sigui concientisa nos pueblo riba importancia di idioma materno. Dal bai numa, Tio Ali. Sí, ami tambe tur aña mi ta bolbe para ketu ariba e fecha aki, pasobra mi mira cu conscientemente for di ora e gobierno nobo a sinta, nan ta purba modo di ignor'é, pero tin bia bo no tin di wak kiko hende no ta hasi, sino abo si hasi loke bo tin di hasi. Tur aña mi ta pone, ta duna pa casualidad hopi hende ta mira mi ya ta ken ta bay graba cosnan cu no ta di interes, cu no hende ta paga bo p'e, ke ta costa bo cen. Awor ke mi tin un arsenal di material, di poema, di declamacion, di grabacion, di materialnan cu ta yuda nos mira con importante nos idioma ta. Anto, sperando cu e dominio di idioma ta permiti domina, nos domina nos pensamento, convence otro di loke nos ta papia den dialogonan, ta empatico, pero banda di dje mas grandi bo vocabulario ta, mas lihe bo ta domina e otro idiomanan. E otro idioma. Tur e intentonan, e second chance ku Hulanda ta buskando awoki, pa tur e foutnan ku el a hasi, ke no por a dominá nos idioma, ke no por a dominá nos kultura, ke no por a kue nos teritorio, ke ke bin bèk bin hasié, idioma papiamentu i e sabiduria ku nos tin ta permití nos resistí e neokolonisashon akinan. Tio Adi, ban pidi nos. Sí. Ke nos ta pone? Awor ei, awor ei, Tico a bisa algo tambe ku a mi kòrda un kos ku René a bisa mi un bia, René Rosalia. M'a pidi pa gobièrnu instituí un siman di balor. Anto René di ku mi, sea gobièrnu hasié, lokual no a tuma lugá ainda, mi ta kere ta ora kousa bai mes ta tin ku tuma lugá, sea gobièrnu hasié òf nò, abo hasi bo siman di balor. Sí. Ami tambe ta No kere. tin ta warda. Ami ta kere den formula akinan. Ami ora bo bisa mi, puntra gobièrnu, puntra e ministerio di gobièrnu, bo a papia palabra malu ku mi pasobra mi no ta permití nan kansa mi alma ku mi kurason pa un kos ku finalmente ta keda ku tambe nan ta bèsi un fabor. Nan maneho di kultura nos a mira kaba no ta eksistí. E hendenan ku ta traha tambe riba sierto momento ta falta e determinashon. Mi ta komo di ámtenar bo ta bo tin di wak bo kona ku bo tin di hasi pero ta yega sierto momento ku nos tin di bisa si ta asina ki ta ámtenar anto mi tin di bai kas. Anto tin bia tin kosnan di prinsipio ku nos tin di hasi por algo nos ta deal ku nos kultura ku nos herensianan tangibel i intangibel. Kua nos ta ban ku den ora? Nos ta ban ku Yui Kòrsou. Mi ta kere ku mi mi ta ke mende Yui Kòrsou nobo. Yui Kòrsou. Kòrsou, mi ta bo yu. Ora mi kana den bo mondi di kadushi i datu, kaminda pali wabi i wayaká ta dòrna kabes di bo serunan i lagadishi ku blòblò ta hunga kore kue, mi ta bo yu. Ora bientu dushi di bo rosea karisiá mi kara ku solo kima i hasa mi kueru. Ora mi spièrta mainta tempran, skucha kanto di barika hel i trupial i prikichi ta pleita ku otro den pal'i apeldam. Ora mi kana keiru rònt kosta nòrt, kaminda laman brutu ta suta ku sin miserikòrdia i mi purba bo sodó salu riba mi lepnan muhá, sinti baranka skèrpi kòrta bo e mi plant'i pia. Ora temporada di sekura dal aden ku mondi bira shinishi i stòf ta kaba ku nos, ku tera ta krak i baster for di otro. Ora mi kore den kunuku na banda riba i banda abou, mira kabritu i karné kana riba kaya kome papel seku den tranké. Ora mi mira solo baha manera un bola di kandela na horizonte pinta shelu kòrá ku oraño. Ora mi mira luna manera un bala di lus iluminá shelu pretu kompañá pa mil i un strea. Ora awaseru bira basha ku yerba shimaron invadí nos suela i kibra hacha floria dos dia so laga mi keda babuká. E ora ei mi pechu ta rementá di orguyo pasobra no por tin ningun duda ku ta aki mi lombrishi ta derá. Super bonito. Ta di Mimi Cordelia. Mimi Cordelia, hopi interesante. Isa, reaccion. Si, e, e mane m'a bisa, no? E ta, e ta papia profundo. E ta, papiamentu ta bo identidad. E ta, e ta duna bo ken bo ta, e ta bisa bo ken bo ta. Ora bo mira nos manera kon nos ta papia, kon nos ta ekspresá, e e entonashon den nos idioma ta algu asina bunita i nan ta nos karakterístikanan, ta nan ta identifiká e yu di Kòrsou. Anto pasobra esun ku ta kolonisá bo ke pa bo ta den un krísis di identidat. Ke pa bo no sa ken bo ta. Anteori bo por absorvé kos di tur hende paso bo ta bashí, bo ke yena bo mes ku kiko ta, kiko haña bo ta hasié di bo. E ori un di e formanan ta pa keda menospresiá bo idioma. Ke men keda mustra bo ku bo idioma no tin balor, ku den bo idioma bo no por studia, ku den bo idioma bo ku bo idioma bo no por yega leu, bo no por yega niun kaminda. Ke men konstantemente ta nutri bo ku e kosnan robes, anto pa abo kere ku ansi nan no ta bon, nan no tin balor. Ke men konstantemente ami, loke ta di mi, no ta bon, loke ta di mi no tin balor, mi tambú no ta bon, mi idioma no ta bon, Mi norma i mi balornan no ta bon, mi isla no ta bon, mi gobièrnu no ta bon, mi ekonomia no ta bon. Kende konstantemente duna bo e sintimentu ku bo no ta bon. Anteori, nada ku no ta bon, niun hende no ke pertenesé na dje, tòg? Kende tur hende ke pertenesé na e kosnan ku ta bon. Anteori, mas i mas bo ta keda pusha loke ku ta di bo mes. Anto esei ta trese bo den un krisis di identidat, paso bo no sa ken bo ta, anto bo ta bai absorbe de todo pa bo por yena bo mes. Paso kon ku bai bin un hende ke ta algu, un hende ke ke tin balor, e ke tin orguyo, e ke e ke duna algu na otronan, e kos ei ta humano e ta. Anto t'esei ta e wega mental, e wega sikológiko ku ta hunga ku e pueblo di Kòrsou ku tin nos awe den e situashon ku nos ta aki kaminda nos ta envidiá otro, kaminda nos ta nos no ta ta bisa anto ku nos no por traha ku otro. También tin diferente punto kaminda ku bo ku bo ta ku bo ta mira ku e pueblo falta orguyo propio, falta konfiansa propio, e tin un konsiensia falsu kreá pa e e edukashon anti-emansipatorio ku nos a haña. Ta un ta un ilushon di ta inkluí den algu, ke men bo tin un pobresa i un dependensia mental. Anto, Tico i Ali, miéntras ku nos no realisá esakinan komo pueblo, bo no ta bai avansá. Ke men bo mester ta konsiense di konsiente di Kiko ta mi problema? Promé ku mi por solushoná un problema, mi mester sa ku mi tin un problema, ku mi tin un limitashon. Si no, mi ta biba den un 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 fantasia, na nos bisa. Anto e ora ei bo ta mira ku bo no ta avansá realmente, paso konstantemente e bo ta keda konfrontá ku e limitashon òf e problema ku bo tin. No, pero bo tin tur rason einan, pasobra ami ta kòrda dia m'a drenta den aña dia mi tin bintikuater aña. Anto ami tin masha rèspèt pa un kantidat di hende, p'esei komo kiera mi sa ku bida ta frágil, ku bo no, hopi bia nos ta biba komo si fuera nos no ta muri, mare nos no ta muri di bèrdat. Nos no sa ki ora nos fin ta yega. Anto dia mi mester a traha na bintikuater aña mi mester a traha un rapòrt pa gobièrnu, anto Mi no ta bin kla pasobra e rapòrt mester a bai na hulandes. Anto mi a bai serka mi amigu Chimbe Ilia. Anto Chimbe Ilia tin un sistema di traha kanshon di añas. A yuda mi strukturá mi pensamentu na papiamentu, ke disir di no bai den e hulandes, koba den bo idioma, krea struktura propio di kon bo ta harma loke ta den bo alma, kurason òf den bo sesonan. Anto, ora mi a dominá esei, kasi bo por bisa mi ta skibi kasi meskos ku Chin, pasobra mi gusta e método. Anto e método ei a permití mi amplia mas den mi idioma, p'esei mi a skibi kuater buki na papiamentu. Tio Ale ke a yuda mi ku e promé vershon di Impakto di Turismo. So mi a bisa, bo tin di pega kultura huntu ku bo publikashon ku ta yuda yega na mente di hende pa e muchanan por komprondé atraves di kanshonnan kon ta daña nos medio ambiente, kon ta importá trahadónan. Tio Ale trese e tekstonan adishonal. I tambe esun ku a yuda mi awor ku N tei ku ta yerba seku. Anto di kon mi tiko mi ta tende bo ta kik tokante e buki. Nan mi wak bo manuskrito. Di kine un aña largu mi a bai seka tur eksperto. Lo mi no bisa ta ken pa un pensa ke kousa daño na nan. Pero un aña largu nan a baila mi. Anto tur dia nan ta bin nan tres. Tur dia nan ta bin fomentá pa nos middle managersnan dominá papiamentu. Ora mi a mustra mi amigu Richard Toy esei, e di ku mi, Tico, nan lo no laga bo publiká, bo ta kla pa publiká. Mi ta pasa den e material i un luna despues mi a publiká. Sold out mesora, mi no ta interesá pa bende buki, mi a regalá tambe hopi pa mi mustra si bo ke hasi e konan, no konta ku gobièrnu, no konta ni tin bia ni ku ekspertonan, pasobra bo ta tende nan na radio ku televishon, hopi bia ta nan mes agenda nan ta sigui tambe. Anto loke nos a falta ta hende ku ta stima e E pais akinan ta mi ta bin ku un sekshon ku yama Patria Amor. Mi ta e promote den e programa ei, mustra hende, hendenan ku den loke nan ta hasi ta mustra bo ku nan tin amor pa patria. Sí, anto Tico bo sa e e kos bunita di e idioma materno ta no, mi sa bo ta kòrda algun tempu pasá ku a introdusí enseñansa di fundeshi ku esakinan, anto Bo ta mira kon a introdusí e papiamentu den enseñansa di fundeshi. No a strukturá, no a organisá, a kuminsá ku falta di material, etcetera, etcetera. Anto, na final, ora bo analisá esaki, bo ta bisa òf bo por saka e konklushon ku bon, e kos a ser hasí asina hustamente p'e no funshoná, anto pa bo mira ku ey e kos ei bo no por hasié, pasobra dikon bo no a organis'é i struktur'é na drechi? Kon bo por ta pidi di maestronan, por ehèmpel, pa nan duna e enseñansa di fundeshi i al mismo tiempo ainda nan ta formando nan mes? Lo bo ta tin ku laga nan forma nan mes un, dos aña promé, anto despues introdusí e kos. Lo bo ta tin ku hasi un kantidat di skol piloto anteori pa bo saka tur e e e e kinderziektes-nan, entre kolmias manera nos ta bisa, anto e ora pa bo bisa, ok, ta asina aki nos ta bai hasié. Keme e ora bo ta mira ku konsientemente ta hasi un kos pa e no funshoná, pasobra bo sa ku na momentu ku e bai funshoná, bo ta bai haña bo ku un nivel di bo alumnonan, di bo studiantenan hopi haltu den nan forma di desaroyá. Wak, si mi, kòrda bon, e mucha ta lanta den kas, e ta siña, por ehèmpel, un konta na kas serka mama, tata, wela, tanchi, tio, e ta bai un krèsh, kaminda ku e ta siña den un idioma konseptonan, e ta siña den un idioma fórmulanan. Ora ku e yega skol no, ku bo tin ku bai dun'é mas. Si n'e momento bo kuminsá dun'é e konsepto ku e formulanan den un otro idioma, bo tin ku komprondé ku al mismo tiempo bo a limitá e mucha aki su desaroyo. Paso promé ku e komprondé e método òf e fórmula ku bo ta splikando e ei ku bo ta usando, aplikando kuné, e tin ku tradusí. Anto e tin ku tradusí un vokabulario ku e no ta dominá. Bo a komprondé? Anto e orita p'esei kousa promé ta bisa, bo tin ku hasi den bo enseñansa di fundeshi, e enseñansa ku gobièrnu ta supsidiá, e skolnan ku gobièrnu ta supsidiá, Movementu Kousa Promé ta para p'e ku enseñansa e e idioma di instrukshon ta bai na papiamentu te ku grupo seis. Ke men e mucha ta siña konta, parti, siña formulá frase, siña rima, siña tur kos den papiamentu ku ta su idioma ke ta dominá. Anto den grupo seis bo ta kuminsá dun'é idioma stranhero ku ta bira e ora ei hulandes, spañó, ingles, mandarin, esunnan ku bo ke dun'é. Pa e sigui bai, pasobra na un edat hóben ta e edat mas mihó ku bo ta siña idioma. Ke men e ora bo tin ku strukturá esakinan pa nan kana bai, pasobra na final mi ke lo máksimo, pasobra mi ke mi ke krea un un yui Kòrsou. Mi enseñansa mester produsí un yui Kòrsou ku tin amor p'e lugá aki, E por tra p'e lugá ki si mi enseñansa ta produsí hendenan ku no tin niun klase di konekshon ku e isla, e hende no ta tra pa e isla bai dilanti. E ta bai tra pa su mes, e ta bai tra pa su famia, e ta bai tra pa su nesesidat i su deseo di luho ku e tin òf laga pasobra ta hende nos ta. Anto ora nos ta para nos ta mira otro nashonnan Nos por kue un ehèmpel riba Venezuela ku ta serka nos aki, ku bo ta mira e amor inmenso ku nan tin pa nan pais, anto no matter ki tipo di gobièrnu tin ta dirigí e pais, e amor ku mi tin pa mi pais, anto bo ta mira ku nan no ta entregá, nan ta sigui lucha pa nan bai dilanti, paso ta mi pais ku mi ta traha riba dje, paso mañan no Mi tin ku laga e pais aki pa mi yu, su yunan, su yunan. E pais aki no ta di mi e ta, e ta di nan. Meskos ku mi grandinan a lag'é pa mi, nan a kana un proseso di emansipashon, nan a lucha. Un Chano Margaretha a pone, imponé, ta basta awor, anto nos ta papia papiamentu pasobra mi pueblo mester komprondé mi. Kon awe ami awor, despues di un lucha asina fuerte ku e e e baluarte aki, ku e héroe aki a ha hiba pa mi, ami ta laga e lucha ei kai. Ke men, unda mi amor, unda mi gradisimentu, unda mi sintimentu pa esunnan ku a logra ta. Anto, loke ku tambe ta hopi tristu, bosan sa, Meneer Vos i i Tio Ali, bo sa kiko ta tristu? Ku nos no konosé nos héroenan. Nos no konosé nos baluartenan. Anto esaki tambe ta konsientemente, pasobra mi tin un kaminda pa mi identifiká, mi tin un kaminda pa mi mira kon fuerte i grandi mi por ta. Dikon nos muchanan ta loko loko ke hunga beisbòl? Pasobra nan ta mira kiko Hóbennan manera nan ku tambe a lanta den bario pober òf òf ku ku moda, sin moda, ka bai skol, ku no a bai skol, ta logra den Grandes Ligas. Anto ei ta un kaminda pa mi ku e tene. Awor, dikon mi no por ku e tene riba polítika? Dikon mi no por ku e tene riba idioma? Dikon mi no por ku e tene riba riba batayanan fuerte? Dikon mi no por kue tene i nan pa mi tambe por tin un kaminda e bisa, Esaki ta esun ku mi ta sigui? Anto, esei ta nos identidat. Anto, Movementu Kousa Promé den un gobièrnu, bo mester pone bo héroe i bo baluartenan na bista, dilanti. Ora mi mira Nos brugnan, ta ki nomber nan ta hiba? Nos sentro di siudat, nos kayanan, nos tin ku ban hasi nan parti di nos identidat. Pasobra ora mi ta kore den kaya Chano Margaretha ku mi yu hòmber di shete aña por lesa Chano Margaretha, e ta bisa, Ah mama, nos ta den kaya Chano Mar, ke esei ta? Anto eri ami komo mayor por bira kont'é, Ken ta Chano Margaretha? E mester tin un plenchi, e mester tin un parke. Bosan ta komprondé mi ke men unda nos mester ta pasobra asina bo ta alimentá e espíritu di patriotismo den bo hendenan, dor di laga nan sa ku nan tin balor, ku nan a logra kosnan grandi, ku nan a logra hazañanan grandi, anto yori mi por identifiká mi mes, anto yori mi ta mi por kere den mi mes ku mi por mas, ku mi por sali dilanti mi tambe, anto mi tambe por logra ta eksitoso, paso yu Kòrsou ta kan kan di talento. Nos ta un pueblo riku na talento i kreatividat. Anto esaki ta tristu ku no ta no ta no ta sak'é dilanti, no ta no ta pone lus riba dje konstantemente. Anto konstantemente nos ta pone lus riba e kosnan negativo, riba bòmbòshi, riba desunion, riba problema. Kaminda nos no ta pone lus riba kuantu union tin bou di e pueblo aki, kuantu union tin pafó di gobernashon, kuantu kos hendenan ta logra den kolektividat, den koperashon ku otro, sin manera bo a bisa ta hasiendo òf ta ta usa gobièrnu komo fasilitadó òf reguladó pa nan. Kuantu kos nos no a logra? Nos mi mes por eksperensiá por ehèmpel Museo di Tambú na Sabana Baka, kaminda ku ta ku gruponan di boluntario nos a traha pone un museo di taya riba mapa, ke men Kòrsou kaminda bo ta yega bo ta haña marka di Kòrsou, tambú den tur su desaroyo, den tur su faseta, bo por eksperensi'é, bo ta mir'é, bo ta sintié, bo por mishi kuné. Esei anto un ta ku gobièrnu a logr'é. No, bo tin tur rason den e tipo di kos akinan. P'esei nan ta kana par ku par. Anto, mas den siman aki lo mi laga nan skucha Ekspertonan di afó ku ta fasiná ku e idioma papiamentu ku ta permití bo move den e otro idiomanan. Pero pa bo por dominá hulandes, nos tin di rekonosé ku komo nos a krea un forma robes di purba modo di imponé hulandes riba nos i e miedu pa papi'é, papi'é bon, ta pone ku nos tin un drèmpel grandi ku nos no kier papi'é. Anto, e ta mesun fenómeno ku ora un hende ta Wende ta gagu. Ora ta kanta bo ta bisa por ta ke ta gagu? Anto e dominio di papiamentu ei, si nos kondishoná nos mente pa por ta e artistanan ku ta dominé, nos siña dominé, anto e manera Shakespeare di tur hende ta un aktor. Anto bo por siña na spañó, bo por siña na ingles, bo por siña na franses, pasobra bo tin e zonido ku bo ke reprodusí mentalmente grabá. Pero bo tin di keda den bo promé shete añanan. Laga mi laga bo mira, ah no, ta Ali a bin bek kaba. Ali, kon e tempu ta? Tempu ta bon ainda? Sí, e ta bon. E ta, e tempu ta bon ainda, sí. Mi ta, i mi ta, aparte mi ta disfrutando tambe. Dame wak, m'a bisa aworati ku nos tin di tene kuenta ku bida, nos, mare nos por biba shen, doshen mil aña. No te kaso. Te laga bo san wak un artista, Hemayel Martina, ke pas Okay. esta. Na Okay. Hulanda e ta tin Stop the violence. No stop ku violencia y kosnan ta basha bala, el a actua. Ta bon man grab'é. Poko mi ta sa ke no tei. We gaan naar een bijzonder optreden. No secondo, ta We mi. gaan namelijk genieten van Levi Silvani en Hemayel Martina. Hey, zijn familie. Alle Martina zijn familie, toch? Okay. Zij presenteren jullie Ancestro Preocupa Sosega Paso Ami ta Corsou. Wees gerust verontruste voorouders, want ik ben Curaçao. Dames en heren, Levi Silvani en Hemayel Martina. Dat kan luider. Hey. Hey. Na caminda pa alcansa e dia nobo Aun superficio ta cubri Un paisahe rico na color Y un tesoro cu un wordo revela Den nochi si tu cancion ta ocuri Cu ta refleha. E tera su alma. E tera su alma. Paso ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, un kurason chikí meimei di mundu. Ami ta Kòrsou, mi ta hogando den laman kòrá. Ku kada bòftá, pensamentu i akshonnan di mi yunan ta resoná. Ami, ami ta Kòrsou, mi ta rondoná pa laman di lágrima. Ami, ami t'e fayonan ku awe mi ta marcha p'e. Ami mes ta duda i kompleho. Pa falta di un ayera ku mi no por komprondé. Ami, ami t'e tata ku ta prediká na su yu, Mi yu, kana den e kaminda rekto, miéntras mi mes ta tumba den e kaminda di kabritu. Ami, ami mes ke rekonsiliá, sin sa, sin sa unda kuminsá. Paso m'a lubida ku Kòrsou ami ta. Paso ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, un kurason chikí meimei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, si abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial den e mundu. Ami. Ami ta Kòrsou, mi ta un deseo nasí, meskos ku un mucha chikí. Ami, ami mes ta Kòrsou. Ami, ami t'e Kòrsou ku abo ta mira awe. Ami t'e Kòrsou ku ayera bai yora p'e. Ami t'e tata, ami t'e yu, ami t'e yu di un tata. E tata predikadó pekadó ku un ehèmpel e no ta. Ami, ami ta Kòrsou. Mi ta marchando pa akshonnan yená di défisit di amor, pasobra ami mester amor ku mi haña chèns di deskubrí. Ami, ami ta e ansestronan ku ta ser kuestioná. Ka transformá den e tera riba kua bo ta kaná. Mata te ora, te ora, te ora bo transformá den tera lo bo komprondé dikon mi ta preokupá i sa pakiko min por sosegá. Sí, esaki ta Mayal. E tin poesia, e tin un buki di poesia ku ta ku a kabi sali ta den bukandanan. Poesia nan fe di e tin diesshete aña, inkietut pa komuniká. Anto ta interesante mi ta wak si mi ta logra ñe pasobra e e e tabata mustra ku e tabata den un un dia di bishita na E estatua na Rif di Nel Simon, anto niun hende por a bisa ta ken e ken e hende muhé a simbolisá. Anto e un dia lo mi revelá kiko e a inspirá pa skibi, pasobra el a bisa ta ami su bobedat ku te ainda mi no ta sa. Anto hopi kos, nos ta mira e statuanan, nos no ta habri Google, nos no ta bai den buki, skibi Tula, Bajan Karpata, Luis Mercier, Pedro Wakawa, Sablika, e diferente otro hendenan blanku i mulato ku a partisipá den e inhustisia, pa a forma di para e inhustisia. I tambe gobernadornan manera un Kikkert, Albert Kikkert. Mal hende, mal hende mes. I el a kasa ta ke pa su kasa bay biba den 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 palacio di gobernador. Nan ta ten e tereno San Nicolas. E ta kasa ku ruman di e doño di tereno di Knip, no? Anto e kasa finalmente ta tin cierto problema di hungamento di plaka. Pero e kos ta ku e ta ta bia, boso ta puntra boso mes kada bia dikon ta Bajan Karpata mester a para wak tur hende wòrdu ehekutá. despues wòrdu ehekutá. Pasobra Jean Karpata tabata ta su huisslaaf, su katibu di kas. Rabia ta tin pasobra Jean Karpata a sali padilanti pa su libertat. Anto kon e ta pará pafó ku su barku pa kibra e lucha di e katibunan. Ta bon pa nos konosé nos hendenan. Anto ta ora nos lesa, nos eduká nos mes, nos ta hasi esei. Tio Ali, ke bo tin? Bo ta bisa? Bo sa mi ke bayendo e poesia ku mi ta bin kuné aki mi ke bisa algu adishonal. Giselle, ora e ta papia, aparte ku Giselle su nòmber ta meskos ku mi yu muhé, nos di kariño nos ta manda nos yu muhé Giselle. Anto Giselle a pone mi kòrda riba mi wela, mi wela di felis memoria, pasobra mi wela ora e kuminsá papia, bo mester ta un genio pa bo kibra su kombersashon. Bo mester ta hopi bon pa bo drenta den su, anto mi ta bisa esaki ku un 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 meta masha spesífiko. Mi wela a papia semper papiamentu. Ke mi wela tabata dominá e e e idioma zuiver. Anto mi wela tabata papia semper di kosnan ku e sa. Anto ora bo ta papiando di kosnan ku bo sa, ku bo ta dominá e materia, hende no por drenta den kòrta bo pasobra Kisas e no sa mes kon drenta. Asina mi wela tabata ta. Anto mi a kòrda mesora riba loke René a skibi, un hende, un ku informa, un pueblo ku informashon ta un pueblo ku defensa. Ta asina mes e ta, no Gisèle? Un pueblo ku informashon Un pueblo informá ta un pueblo ku defensa. Esakto, un pueblo informá ta un pueblo ku defensa. Ke men di Bo ta mira, mi ta bis'é pa mi bisa ku Gisèle ta papia hopi di nada, no. Mi ta bis'é pa pa bo mustra ku Gisèle konosé su materia i einan nos tin ku purba yega nos tambe. Manera Tico a bisa, konosé e e materia, sa dikon e e e e el a laga basha Karpata pa delaster. Bo sa? Ke men di tipo di kosnan asina. Awor e e e poesia ku mi ke presentá awor aki e yama Papiamentu. E no ta directamente un poesia, pero e ta un cantica cu mi a scribi na aña 2008. Mi mester a participa cu un grupo di hoben y mucha na Hulanda den Wereld Kinder Festival. Anto pa e ocasion mi a traha e poesia cu yama Papiamentu. Scucha con particular mi a traha e cantica. E ta bisa, Papiamentu ta mi idioma. Papiamentu es mijn taal. Papiamentu mi ta papia, ik praat Papiamentu. Sinkushen aña oprimí, vijfhonderd jaar onderdrukt, pero mas fuerte kada dia, maar elke dag sterker ta mi dushi Papiamentu, es mijn lieve Papiamentu. Papiamentu, Papiamentu, mijn taal es Papiamentu. De ABC-eilanden, zij praten Papiamentu. A-eiland Aruba, Papiamento. B-eiland Bonaire, Papiamentu. C-eiland Curaçao, Papiamentu. De ABC-eilanden, zij praten Papiamentu. Papiamentu, Papiamentu, mijn taal is Papiamentu. Esta bon ta Papiamentu. Papiamentu mi ta papia, Papiamentu mi idioma. Esta dushi e ta zona, papia Papiamentu ku mi, e idioma ku mi stima. Si bo no ta komprondé, ta pasó bo no konosé. Papia Papiamentu, papia, papia, Papiamentu, papia, papia, Papiamentu, ai mi ta papia Papiamentu. Esei ta un piesa ku mi a awor aki mi a interpreté komo un poesia, anto mi ta bai awor aki pa e e lastu, nan pone asina ei, ku ta no por bisa e motibu pa kual Tico a invitá mi awe. E poesia aki su título ta Papiamentu a papia. Bisa mi. Mi di ku ne tin ku invitá bo huntu ku Gisèle pasobra mi sa ku bo tin sierto materialnan. Mi ta keda abusá dje konfiansa. Zonido, mi ta. Universo mes a pone pa bo pone un toke mas grandi loke mi ta gradisí. Dal bai. Dal bai. Aha, ok. E, E siguiente poesia e yama Papiamentu a papia. Papiamentu a papia. Den sala di parlamentu, papiamentu a papia. Kada ocho di kada februari di kada aña den futuro ta prohibí pa lubidá. Pena la bida lubidá e glorioso dia ocho di aña diesnuebe sinkuenta i ocho. Un djasabra. Dia ku Chano Margarita a duna bos na papiamentu. Den sala e parlamentu laga Martin borotá, borotá, borotá. Pero Chano a sigui papia, sigui papia, sigui papia papiamentu, yena sala di parlamentu ku e alma di su pueblo, e orguyo di su pueblo, e idioma di su pueblo. Papia papiamentu, papia! Papia papiamentu, papia! Laga Martin borotá, borotá, borotá. Pasobra Chano Margareta ya a kibra e kadena, e kadena di silensio na boka di papiamentu den sala di parlamentu. Tata, laga pa ami ta un Chano, un Chano di enseñansa i edukashon, un Chano di patriotismo i independensia. Laga pa nos kada ta un Chano di norma i balor bibu. Ban ta un Chano defensor di hustisia i libertat. Anto Martin por sigui borotá, borotá, borotá. Biba Chano! Biba Kòrsou! Biba Papiamentu! Biba! Biba! Hopi bunita, hopi bunita. Dame bo comentario. Sí. Um, sí. Awe, awe nos tin ku para ketu na esaki realmente pasó den un den e situashon ku tabata na aña 58 ei ta un kos masha masha grandi Chano Margareta a hasi anto sigui te ku e reunion den su di dos parti a bai na papiamentu ke men el a bo sa mane nan ta bisa el a mane e e e e gezaghebber a keda bati Martin riba mesa Chano a keda papia papiamentu ke men e no a Sukumbí, e no a a e no a ba kabes no, paso ta e idioma ku mi pueblo ta komprondé, ta den idioma ku mi pueblo ta komuniká. Anto kon mi por hiba un maneho kaminda ku mi no ta komuniká? Ta e komunikashon entre loke ku e ta para p'e pa ku su pueblo, e e nan nos bisa e drèmpel ei, e estorbo, e muraya ei, e kier a eliminé dor di papia papiamentu den sala di parlamento pa pueblo por sigui. I awe nos tur por sigui reunionnan di parlamento ku ta tuma lugá na papiamentu. Anto ora mi mira den otro áreanan ke men ku ainda despues di 63 aña nos no a yega kaminda nos mester yega, paso ainda bo tin un korte di hustisia ku ta na hulandes. Bo tin dokumentonan ofisial ku ainda ta sali na hulandes. Ke men tin trabou duru ainda pa nos aki i nos yunan traha ku Chano a kuminsá kuné pa nos. Pasobra ta nos tin ku duna Papiamentu e lugá ke meresé. Nos no por spera di niun otro, di niun otro nashon pa bin duna Papiamentu, nos idioma, e lugá ke meresé riba e pais ku ta su pais ku ta Kòrsou. Ke men Esei ta loke ku nos mester laga e e bunita poema aki, pero hinter e akto heroiko di Chano Margaretha inspirá nos i empoderá nos kuné. Paso Chano un pensa ku un dia ta e t'esun ku lo para hulandes den parlamento, pero el haña e e forsa pa e hasié. Anto ta e mesun kos ora nos mira e hazaña aki di Chano, nos tambe mester haña forsa pa nos bisa un dia lo e para den nos Korte di Hustisia, lo e para for di den den nos dokumentonan ofishal, pero den nos enseñansa, pasobra esei ta mustra nos ku nos yunan ta ser limitá den nan desaroyo pa motibu ku nan no ta haña e e nan no ta wòrdu risibí den e promé añanan di nan edukashon. den nan idioma materno. Anto e ora esei ta trabou di mi, di Ali, di abo Tico, di tur ku ta yama nan mes patriota, ku ta stima e lugá aki, ta trabou tin duru pa traha. Ke men kousa promé den un gobièrnu ta esakinan nos ta bai p'e. Nos ta bai pa realmente duna rèspèt i honor na Kòrsou i e yu di Kòrsou. Paso un gobièrnu patriótiko ta tuma desishonnan patriótiko i desishonnan patriótiko ta desishonnan ku ta kuminí Kòrsou i e yu di Kòrsou. Sí, sumamente importante kos ku bo ta bisa, pasobra te ainda den loke ta wòrdu papiá den Konseho di Minister ta papi'é na papiamentu, e sekretario ta skibié na hulandes, a no ser ta pa Hulanda hay un kopia mesora pa sa ke a pasa den nos desishonnan konfidensial. Nos a stroba e echo ku hulandes ta siña dominá papiamentu pasobra e demasiado fásil pa e vigilá, spioná nos en bes di komuniká i traha huntu ku nos. E ta kaba un stap dilanti pasobra ta nos mes yunan di Kòrsou ku ta trahando, ku mester a kore ku algun di nan, ta kore manda kos pasobra ta nan amigunan no. Nan tin amigunan den parlamento, nan tin amigunan den minister. Spion, traidor nan ta, nada mas ke esei. Anto ora bo ta pone atenshon na bo idioma, kaminda bo ta bisa e hulandes, mi por mi por traha un un vershon kòrtiku na hulandes ku ta bai komunikado, pero si bo ke sa e dokumento, bo tin di buska traduktor, tin negoshi pa traduktornan, bo tin di buska mas informashon, siña mi idioma. Anto e ora ei nos ta kuminsá avansá. Ali, abo tin di bai ainda òf nos por toka? Sí, mi tin di bai ainda, pero mi kier a bisa. Sí, dal bai. Un palabra chikitu. Mi mi kier a bisa ku kisas a ripitié a bis'é dos bia. Bo kai fo, ora mi rato. Ta bisa si bo tin pregunta. Kai afo Ali mi ta. Bo hasi pregunta. Si no? Ora mi rato. Mi ta tendiendo. Si no? Ok, ma bin bek. Bo te bek? Yo stay bek? Ya. Ma ripara si. Ok, si. A pasa ku mi den vijfde klas. Ku no ta comprende hasi pregunta, pero mi mester hasi e pregunta na hulandes. Anto segun mi ta lesa mai un pregunta, pero ke a pasa mi mester a mi ta hasi e pregunta na papiamentu, pero mi mester a traducié na hulandes pa mi hasi e pregunta. Ora mi a logra caba di traduci e pregunta den mi mente na hulandes, mi a hisa dede puntra of hasi e pregunta, e manera puntra mi si ta na soño mi tabata ta fe dje ora ku nos a papia e tema ei. Anto klaru, henter klas ta riba si manera ku no tabata na soño bo tabata. Anto esei a pone ku finalmente mi tabata hasi pregunta. Esei tabata un situashon ku mi a yama den di bèrdat. Mi ta rekonosé lokual Gisela a menshoná awor. Sí, Anto esei ta e kos, no? Ke men e idioma ta un barera pa e e mucha den enseñansa sintié liber, sintié dushi, sintié sabí, sintié ku e por. Pasobra ku e e pa mi por djis bisa algu, mi tin miedu pa nan no hari mi, mi tin miedu pa nan no bisa ku mi ta bobo, ku ta pero simplemente e ta kost'é un ti kosta nos un tiki mas pa pensa den un idioma ku no ta nos idioma materno, mi no tin e vokabulario amplio manera mi tin na papiamentu den un otro idioma ku no ta mi idioma materno. Anto bo sa e tristu den tur e kosnan aki ta ku ora bo mira awor aki por ehèmpel e studiante ku ta bai studia na Hulanda, e kolegionan na Hulanda ta na ingles. Ke men, pakiko nos ta keda bati nos yunan ku un hulandes, kaminda ku fo'i chikitu nos ta mirando e desaroyo ku ta aki ku ta ingles, ke men nos yunan ta dominá ingles asina bon ku naturalmente ku yudansa di telefòn, di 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 iPad, iPod, tur e konan ku nan ta wak riba dje, televishon, Tur esaki ta yuda nan amplia un vocabulario. Anto na hulandes no tin e respaldo ei den nos sociedad pa amplia. nan vocabulario, pero si bo mata nan kuné den skol, ke men e ta un abuso, na un cierto momento e ta un maltrato loke ku ta hasi ku nos yunan den enseñansa. Anto kaminda ku bo ta mira pa años kiko bo enseñansa ta produciendo, kon muchanan ta kai afó, òf bo ta mira ku muchanan tin ku sali skol mèrdia, nan tin ku bai un guia di tarea te sinkor djatardi pa nan por traha nan huiswerk, siña. E e no e ta un kos inhumano pa un mucha sinta fo'i meinta te mitar i un den un klas, anto despues dos ora e ta sinta atrobe te sinkor. Bo no ta komprende ku ta yega un sierto momento ku e muchanan ta fadá di studia, nan ta fadá di skol, pasobra na ki momento nan a ser mucha, na ki momento nan a eksplorá, nan a desaroyá otro talentonan ku nan tin. E muchanan ta yega kasi morto morto, kansá i kargá di tur e kosnan ku nan tin ku siña, nan nos bisa, den e idioma ku ta asina leu for di nan pa nan por desaroyá den dje. Anto, mi ta bisa ku tempu nos ta mira, nos ta konstatá, pero bo ta mira ku esunnan ku tin e poder pa trese kambio te ku e momento aki no hasié. Anto, pueblo awor aki e yabi ta den bo man. Paso sosteniendo kousa promé diesnuebe di mart awor mi ta bis'é asina aki, Nos ta bai trese kambio den e proseso aki pasobra nos ta kere i nos ta konvensí ku nos yunan meresé un oportunidat real den nan enseñansa, den nan edukashon, den nan formashon komo yu Kòrsou patriótiko. Ok, a mi yama Yo Ali, mi queria yama bo danki. Kòrda ku nos tin e awor aki te dia 21 di februari. 21 di februari ta dia internashonal. E gobièrnu a tuma e desishon. Pasobra nos tin representantenan ku ta representá UNESCO na Kòrsou den Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. I bo mes sa e biamentu pa UNESCO e a bira agendanan individual masha klave mes. Anto tur aña tabata selebrá dia internashonal di idioma materno. Sorry, e gobierno di e tempo a bisa no, pa bo por celebra un dia internacional, unda bo dia nacional mes a keda? Anto dia nacional plus di 8 di februari pa 21 di februari ku nos por dedica cantica informacion pa nos comprende e balor di e idioma i comprende con mas mihor nos ta domine Ménos tempu nos tin pa tradusí. Ta komo bo no konosé palabra na papiamentu, bo ta wak si bo tine den kashi na spañó. Si bo tine den kashi spañó, bo ta kore bai wak. Si bo tine na hulandes, bo ta kore bai wak. Si bo tine na ingles, ante ora i kita pasa ta, bo ta hisa un kos benta ku pa bo ta kla, pero, bo sa, mensennan ta pestisida. Paso tin bia e parlamentarionan pasa e pesticida berdad. Pero un esey ta e palabra. Anto e hende ta di un bia mas. Anto ta mand'é rond. Anto esey ta nos desventaha pasobra nos no a tuma tempo pa aumenta e vocabulario. Mi tin un amigo, a mir'é duna un comentario, Ido Steen. Fe na skol, ami ta skibi na skol, ami ta deporte, saka potret ke tibi kos. Fe di nana e ta skibi. Anto, nos a topa otro riba app. Anto, kada bia mi ta manda bis'é, segun ke ta sigui ku skibimentu di kosnan awor, ku despues ke ke ta penshonado, ke no ta restringí komo alto mando di polis, ke por bisa loke ke bisa, su skibimentu ta asina kasi poétiko, hinká den otro. No hisa benta pa ofendé. sino construí pa bisa i manda un mensahe ku lo keda pa eternidat. Anto, di duna atenshon aki. Ali, mi kere mas sí. Ke mas bo tin pa mi? Nada? Bata, bata, mi, mi por sera ku un kos. Ok. Ba papia over di ba ba papia ora over di algo den pensa nos ta den temporada di politica anto mi ke sera asina aki ku ku un kuminda pa pensamentu principalmente pa pueblo ku yama ta un mi a yama un kuentesia un poesia estilo di kuenta ku yama pelea di solda. Un dia un pueblo a skohe bintiun solda pa kuida i protehá su bienestar. Pero pa sorpresa di e pueblo, Na lugá di kuida i protehá su bienestar, sòldá ku sòldá a kuminsá burdugá te ku e otro ku sla. Sòldá ku sòldá a start un pelea lagando e pueblo ku a skohe nan pa kuida i protehá su bienestar desampará den gara di enemigunan feros manera pobresa, hamber, miseria, korupshon, inhustisia, inmoralidat, ilegalidat, kriminalidat, desigualtat i tur klase di maldat. Ai mi pober pueblo! Pero pueblo, pasa man na bo frenta kita e pe di pániko. I meskos ku bo a skohe, hisa buta opzij i skohe di nobo. Pero e biaha aki pueblo, oho, oho pueblo! Danki di por a partisipá den e programa i mi ta deseá bo ku Giselle un bon sobrá di programa. I éxito saka nos karo. Te despues. Danki. Danki. Sí, sí. Tabata Tio Ali. Laga mi, ora bisa ojo, no? Ami tin tu, miedo di tu palabra ku ta kaba. Ku ta rima. Ku ta rima na ojo, koho, dame, mi tin miedo di nan. Masha miedo. Sí, nos no mester tin miedo di nan. Nos no mester tin miedo di nan, paso nos ta stima e pais aki, tipo. Anto, ta nos amor, ta nos konvikshon, ta duna nos e forsa di enfrentá e lokenan ku ta bin riba nos aki. Paso e koho en bèrdat ta ei pa intimidá nos, pa mustra nos ku nos no por, ku nos no tin, paso konstantemente ta tin, no? Ta plaka, e kos ta plaka. Anto, tin mas ku plaka. Ora ku bo bo por tin kuantu plaka ku bo ke, pero si bo no ta felis, si bo no tin amor, si bo no tin sosten di esunnan rondó di bo, bo por ta kon riku ku bo ta, pero al mismo tiempo bo ta mas pober ku kualke un pober ku tin, pasobra ku bo no tin e e union, e amor rondó di bo. Anto t'esei nos a trata ei. Anto ku e konvikshon, ku e amor, ku e Obligashon di laga pa nos yunan, ta esei ta nos arma, ta esei ta nos plaka pa nos por enfrentá e koho ku ta bin riba nos. Anto, bo sa dikon mi kier a para un ratu na 21 awor di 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 febrüari un ratu, pasobra Dos aña pasá Akademia Popular RSO ku ta e órgano di formashon di Kousa Promé a organisá henter un siklo di papiamentu. Sa ku bo ta kòrda. Anto for di e siklo akí a sali un resolushon kaminda ku tantu e dosentenan ku tabata den e siklo akí komo ku e partisipantenan na final di a haña informashon. Anto mi ke bo permití mi bai bèk un ratu den papel pa mi djis Informá e áreanan ku a trata den e siklo aki, ku ta esunnan di papiamentu, patrimonio nashonal, e lenga di resistensia, e orígen di papiamentu a bin dilanti, historia di papiamentu na Aruba, na Boneiru, gramátika di papiamentu, papiamentu i kriolu di Kabo Vèrdè, literatura skibí na papiamentu, literatura oral, e bon uso di papiamentu, E obranan por ehèmpel di Rignald Recordino na papiamentu, tradukshon na papiamentu, papiamentu den enseñansa na Kòrsou, standarisashon di papiamentu anto ku e dikshonario splikativo na papiamentu. Tur esakinan ta e áreanan ku e siklo a kubri. Anto na final di e siklo a sali un resolushon. Anto e resolushon aki ta karga 12 punto. Anto mi ta haña hopi importante pa nos para un ratu awe na e 12 puntonan aki, Tico, paso a entregá e resolushon aki na e gobièrnu. Entreg'é. Anto e resolushon ta entre otro Punto uno ta pa deklará lenga papiamentu patrimonio nashonal di Kòrsou i ankra esaki den lei. Ke men papiamentu ta nos patrimonio e ta. Nos tin patrimonionan ku nos por mishi kuné, kos ku nos por kohe tene, pero nos tin esnan ku nos no por kohe tene tampoko. Pero papiamentu, nos idioma di resistensia, e ta nos patrimonio nashonal. E di dos resolushon ta ku teniendo kuenta ku libertat di enseñansa i e derechi fundamental humano di tur ser humano pa risibí enseñansa den su idioma materno. Ta proponé pa introdusí un lei kaminda ta deklará i fiha lenga papiamentu komo lenga di instrukshon na tur skol di fundeshi ku ta risibí supsidio di gobièrnu di Kòrsou. Anto determiná mediante di lei ku e lenganan ingles, spañó, hulandes lo ta materia den skol di fundeshi for di grupo seis. E di tres resolushon a papia di introdusí un maneho lingwístiko stratégiko di standarisashon di idioma papiamentu pa por yega na un konsenso riba kon ta skibi, papia i usa papiamentu den tur sektor di komunidat. Anto ku esaki nos ke men den enseñansa, den gobièrnu, den instansianan di gobièrnu, parlamentu, prensa, korte di hustisia, medionan sosial, komersio i tambe riba kaya. Lanta un editorial nashonal ku ta yuda duna instrukshon, promové tradukshon i produkshon di obranan na papiamentu tokante papiamentu. Instituí un premio nashonal di literatura na papiamentu. Resolushon number seis a trata di ofisialisá i supsidiá e trabounan ku ta tumando lugá aktualmente pa yega na un dikshonario splikativo di papiamentu di Kòrsou. Instituí un kurso permanente, general i avansá di ortografia i gramátika i bon uso di papiamentu ku ta obligatorio i grátis pa tur lokutor, redaktor, periodista i presentadó di radio i televishon. Lanta un Akademia di Papiamentu di Kòrsou ku e ophetivo prinsipal pa hasi investigashon i dikta kátedra den papiamentu. Den e akademia aki tin un departamento di inspekshon di idioma. Anto na e akademia aki interesadonan di Kòrsou, Aruba, Boneiru i mundu henter por gradua riba tur nivel di estudio for di LO te e PhD. Sera un kombenio kultural internashonal entre gobièrnu di Kòrsou i gobièrnu di Kabo Vèrdè. i promové i fasilitá interkambio lingwístiko i kultural konstante entre artista, instituto, estudioso, sientífiko i gruponan kultural di Kòrsou i Kabo Vèrdè. Terminá e eksistensia di skol riku i skol pober i eliminá tur distinshon i desigualdat entre tur skol ku gobièrnu ta supsidiá. Sera un kombenio kultural di lenga papiamentu entre gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu di Aruba i gobièrnu di Boneiru. Anto introdusí den e kuadro aki un konferensia di papiamentu komo lenga kriol kada dos aña. Anto por último, Grupo di Akshon Protehá i Defendé Papiamentu pa protehá, promové i defendé papiamentu na Kòrsou. Ke men, despues di e siklo ku tur e studiantenan a haña e informashon i huntu ku e dosentenan ta interkambiá ku otro riba tur e áreanan aki, a sali algu afó. Anto esaki ta un resolushon ku a entregá. Ke men, bo ta mira ku pueblo atrobe huntu, den e kaso aki Akademia Popular Aeroscope a krea e plataforma, pero huntu tur e maestronan, e dosentenan aki, e spesialistanan riba nan área, huntu ku e kursistanan a trese un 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 dokumento final kaminda nan a mira, nan a haña e balor i e importansia di papiamentu. Tin di nan ku ya tabata tene. Tin kursistanan ku a bisa, Ey, nunka mi tabata sa ku nos idioma ta asina riku. Ke men, e meta ku ta tin pa demostrá e bunitesa di papiamentu, lanta orguyo pa e idioma, e rèspèt pa e idioma, anto pa stimulá patriotismo, tur a ser alkansá na final di e siklo aki, anto for di dje a sali un resolushon. Abaltico te cu awe nos por mira cu nada no a sosode cu e resolucion aki, paso pesunan cu ta na mando papiamento no ta importante. Anto riba nos si cu e ta parti di nos identidad, nos tin cu sigui e lucha sagrado y patriotico aki pa nos idioma papiamento haña e lugar cu e merece. Esey ta loke cu mi ke duna awe na. un i tur i i ban kuida nos papiamentu, ban sigui profundisá den dje, ban enrekesé, ta orguyoso di dje, pasobra e ta un lenga ku a resistí, ku a sobreviví, ku otro paisnan na mundu ta rekonosé, anto ku ta ku ta interesá pa studi'é, pa haña sa mas di dje. Anto Bunita mester ta ku rònt mundu ora bo kaba e studia papiamentu ta aki bo ta bin doktorá den dje. Pasobra bo por interkambiá ku e pueblo aki bo bo universidat mester brinda e posibilidat ei anto eri realmente papiamentu tin e lugá ku e meresé. Bueno, nos yegando kasi na final dje esaki, pero e documento ei, unda e ta? Unda e ta? Bo ta manda mi un resumen dje koe tambe, anto unda e, unda Mi ta mas mail bo. Unda Mi nan ta por mail bo, mi ta mail bo esaki, anto naturalmente nan por drenta den kontakto ku nos, Movementu Kousa Promé, sea via di nos Facebook page Kousa Promé òf via di telefòn sinku dieskuater, 52, 88, anto gustosamente Nos lo informá i duna esaki na esnan ku ta interesá pa haña mas informashon i mas konosementu riba loke Kousa Promé ta para p'e pa idioma Papiamentu, pero den henter e e e nan nos bisa e e trayektoria di Kousa Promé kiko nos a para p'e i sigur 2021 ku nos a proklamá ku ta aña di patriotismo. Anto patriotismo ta amor pa yu Kòrsou i Kòrsou paso nos ta konvensí ku pueblo lo duna nos e sosten 19 di mart próksimo pa asina bo por yega na un parlamento patriótiko i un gobièrnu patriótiko pa saka e lugá aki dilanti for di e situashon ku nos ta den no dor di covid pero promé ku covid kaba. Tin diferente kos ku a bai robes, anto tin hopi trabou hopi duru pa traha, pero tur e trabounan bo por traha nan a base ku bo tin amor pa Kòrsou i e yu Kòrsou. T'esei ta e promé kos ku mester move bo, anto asina bo por desaroyá bo ekonomia. Bo tin ku invertí den e hende pa ekonomia por drai. Bo no por keda warda riba ekonomia drai pa bo tin invershon den bario, invershon den skol, invershon den hende. E no ta kuadra. Bo tin ku bòlta e kos. Invertí den hende, poderá e hende, reeduká e hende, resosialisá e hende pa e hende por move i asina bo ekonomia tambe ta bai drai i move. Mi kier sa ku awor nos a ban dja, nos ora kambia, nos a bira nuebe ora i mei pa dies ora 55, pero mi ta djadumingu tambe, nos a ban wak si riba djadumingu nos por sigui amplia pida pida di e lokual nan a ser trese dilanti di manera ku nos ta subié riba internet tambe ku tene. Awe ta un dia spesial, awe ta e dia di ku Chano Margaretha a lanta papia Como libertador di Papiamentu saca nos for di combersacion Hulandes, ta falta un Chano Margaretha lanta den Conseho di Minister bisa nos ta stop di skibi cu Secretario General, Secretario di Conseho di Minister stop di skibi na Hulandes. No, skibi na Papiamentu, anto bo por traha un resumen chikito na Hulandes di manera cu nos ta stroba hende di ta cucalur den nos cushina. Y nos ta corda tambe awe Awe ta e fecha riba cual e cabayero akinana, no? George Maduro, cu el a nace diesnuebe dieseis, el a muri ehecuta ocho di februari 1945. E ta e persona cu, como recuerdo, Maduro Dam a ser traha. Esaki ta e standbeeld cu tin di dje. Ke decir di laga nos para ketu riba nos heroenan y kere yama tur cu ta tei. Awe danki. Corda, si bo ta skibi riba Facebook, ordena bo pensamentonan, pasobra tin bia e cos ta move cu nos emocion, anto nos ta hisa basha. No. Ordena bo pensamentonan, anto pone esaki den un forma serio. Sin erornan ortográfiko, pero den un forma serio. Kòrda ku e kòmpiuter ta kore kambia palabra, ke desir di ami tin kada bia chè ora mi kere ke ta bon, el a disidí ku no, e ta kohe kambi'é na ingles. Ma Isabel tem tin bolbe sak'é afó, ke desir di laga nos hala rosea promé ku nos post esakinan, a ta kuminsá skibi kosnan ku ta permití nos avansá. Pasobra wak ora bo sigui Facebook ku e Bo ta bira sumamente tristu kon ta ataká, eksigí debate, fòrsa ku mi ta mihó ku I'm okay, you're not okay, abo ta ladron, abo ta sinbèrgwensa, ami sa mihó. Anto kesei nos lo no avansá. Ta huntu nos lo avansá. Den seramentu di shen florin ta tin un hende ku a pone un sinkuenta. Tur ta gaba, ami a pone sinkuenta. Esun di ami a pone 48 sinkuenta. Esun di ha, si mi no a pone un sinkuenta, lo bo yega shen. Ke desir di kada kos ku nos hasi ta hiba nos den direkshon ku ta bai, preparando kaminda pa otro Gisèle. Nos tin kompromiso ku otro un bia mas den te ku 21 pa nos sigui kombersá riba papiamentu. Anto mi ta spera ku un kaminda tin un kanttekening pa esnan ku spesialisá den papiamentu un bira hasidónan di negoshi di papiamentu. Pasobra tin bia ta parse di ta krea agendanan, kaminda nan ta bira konsultornan, kaminda nan ta bira esnan ku por skibi buki, esnan ku ta skibi, ku ta nan derechi, pero ora mester kita e pechi di promotor di papiamentu pa bira esun ku ta produsí material, anto no tin ningun problema. Bo a produsí bo buki, bo a produsí bo informashon, bo a produsí un kantidat di kos, anto e ora e konan ta wòrdu dinamisá. Pasobra mi den mi kaso, esnan ku ta ta guia e konan, despues mi a komprendé, uno a saka hasta un buki riba turismo, mi ta den nan parwata. Anto, ami a bisa palabranan mas usá den den turismo ku tabata ta, komo tur usa hopi ingles den Turismo, ma bai franses, spañó, hulandes ku ingles, kiko ta e palabranan ku ta ser usá? Ora nan pidi bo un screwdriver, bo bai ariba bai buska un screwdriver, si no ta un bibida. Pa nos yorinan ta komprondé kosnan bon, di manera ku tur e terminologia di negoshi nos ta dominé. Ta yama bo danki pa awe, ta mi kaba ku e otro un punto di di miedu na mi wak akinan. So mi a yena mi kos aki no ku un kantidat di kos. So nos tin kantika, kanshon, sorry, kantika no di komo ta den misa, kanshon nos tin, na mi ke pidi aki di di Chateau. Apesar di hazaña aki di Chano Margaretha, rekonosimentu di Chano Margaretha no a bai den un dos tres. N'e momentunan aki Abo ta testigu okular di un rekonosimentu póstumo. Señor Dòkter Andres Richard Toy, bo por pasa dilanti. Damas y caballeros, señor ministernan y tambe parlamentarionan presente, famianan, bon tardi. Permiti mi, ami tin na mi honor pa trece pa trece un biahe historico pa mustra ta dicon nos ta para akinan awe. E cos aki a cuminsa den añanan nobenta caminda fin na momento cu Skol di Papiamentu a tende di e hazaña di Chano Margaretha, a tuma kontakto ku e famianan. A tuma kontakto ku prinsipalmente Meester Efraim Seintje, por sierto ta mi famia tambe. Na 92 mi tabata na Hulanda ta studia, mi a studia komo hende grandi. Mi ta kere tene un na Hulanda riba dia ocho februari algu, pero mi no tabata sa ku señor Chano Margaretha ya a muri. Ma yama si señor Efraim Seintje, anto el a bisa mi ku no, el a muri kaba, anto kasualmente na tabata na Hulanda un ruman muhé di dje, el a bisa mi yam'é. E plan ku tabata tin pa a organisá e e dia ei no por a bai door manera e ta ta. Ok. Despues nos a mira ku ora nos a bin bek nos a kuminsá, pero for di e dia ei mi tin ku bisa bosnan ku Skol di Papiamentu a keda mustra riba dos echo prinsipal. Kon nos por ta selebrá Dia Internashonal di Idioma sin ku nos tin un Dia Nashonal di Idioma? Anto e ora ei Skol di Papiamentu a bisa ku e ke pa Dia Nashonal di Idioma a ta bira dia ocho. Nos a skibi masha hopi karta. E famianan, pasobra ta konhuntamente ku e famia nos tabata traha, e famianan tabata bisa ku Chano Margaretha tabata fiel na su pueblo di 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 Rooi Santu. E, wèl, nan lo ta deseá pa. Rooi Santu karga e nòmber meresidamente di Chano Margaretha. Anto mi tin ku bisa bosan, ta esei nos a tuma pasobra mi inspirashon tabata e famia i ta huntu ku nan nos a hasi esaki. Dia ku na diesnuebe sorry 2008 tabata nèt sinkuenta aña di hazaña di Chano Margaretha, pero te ainda nada un pasa. Despues di esei nos a keda skibi karta. Nos a haña kontratiempo. Nos a hasi tur esfuerso pa e dia aki bira un realidat. I awe e ta un realidat. Anto, pero ta bon tambe ku mi splika bosan ku e kos aki no a bai sin estorbonan den kaminda. Mas den final, mi ta lag'é pa mas den final pa mi bisa dos instanshanan ku ta de facto mester ta sali na vanguardia i sostené, mi ta meta nan niun aki bou tampoko, sostené e minister no ta presente, kontrali doshen di, sorry, aña 2009 mi tabata traha na una, anto m'a organisá un dia, espesialmente dia ocho di Chano Margaretha. Kiko ta sosodé? E dekano di e dia ei a bisa mi dos dia promé ku tende aki. Tur e plannan ku nos ta tin ku Isabel di bandera ku un diskurso riba dje ku no por pasobra e ta un algu polítiko, algu ku no por si. Ademas ta ta mas leu. Un di e hendenan ku a bini aki na Kòrsou, a bini aki na Krans, bai pone mente Krans na e Santana, ku ta traha na una, nan a puntr'é ora el a bin bèk, tabatin relletjes? Tabata, bo por a, bo por a drenta nada un pasa? Sí, i lo bo haña e sobrá di esaki, pero nos ta yega na fin di esaki. Enton mi ta konta bo kon e dia di e inaugurashon di e por fin e kaya di Arroyo Santo ku yama Modesto Chano Margaretha serka banda di su kas. Nos lo kombersá riba dje. Nos tin hopi dia, mañana mi ta bai tin Jeanette Bonet di e Partido Demokrat, nos lo kombersá riba su experiencia profesional y kico ta movele pa e drenta den politica y kico ta spera di por haci pa nos. Es nos tin nos andaki keda pendiente cu entrevista cu cu e siguiente programanan y te mañan cu Dios ke den e ora nobo cu ta e ora di nuebe ora y media. Sigun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos. Pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union ku nos escudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i te. Distansia sosial, laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lensi papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou.